O le a to pe ia le fanga i ona lapa. Awa pa ia le ngae o le tae au ma le aso. Awa e whaingata o lea ua toa le awinafo i ulutoa. O le ale lepa fo ia le fua na i olo. Ina walalafo le taula i malolo. Awa o lea ua toa le au peau na i muliava o le vasa. Awa pa ia ma le tupu o le aso. Ai mātou te le iso po ia la le ala lia. Na i le vau lia. E pei o le tala i le ala o le vavau na i atua. E mua pea o no mātou taia le siulangi. Na i le ana papa o le uluai pai langi. A tangaloa langi. Na asa e lufa sia itu. I lana sa ilinga manuia na i le sopolangi. Ma o mātou whātulo watu. Yo o taupa ia mawalunga. Ma iau sina o le ao matalangi. Se ia pa ia le fatisina o ngā lusina o le soolangi. Mātou te whātulo foi. Awa o lele ua maluta we e pa ia whātawha o le maota o le atua. I le fio Yesu i le Eukaristia pa ia. Ai tainane le fio la ua fionga le ake pikopo. Mo se vito li o tui. O le ustaulanga filfilia o le nei sauninga. Le afifio le ituainga sa. Ai tainane le sauwhainga mamalu a fionga i tamaitai sa. Ti a kono maulatou faletua. Ai maise le paia mal mamalu o matua. Wo ma au me mai a lau mua o sangata Maria i Savalalu. Ai tainane paia sa wo. Ma paia sa tua fafa o Samoa. Wa afifio ma papa au i le nei tai au. Talitono o mātou manatu, o paia ma mamalu, o sa foi ma whainga o le tae au ma le aso. E le mawhai e so mātou vai, o no toe au tawhilina. A wā mai o na tuulau pua, ma mamanu wha au petitau. Ma pae wha au fili e tula toa, ma le au fue loloa o Samoa. Tulou na lava. O le aso o lea ua lau i ula. Ma ua tango i ula le tae au ua tau ula. O lea fo i waso o le i ulau. Ma ua tau le anga e pei o le whaiva o se papa. Ua o tua i nei tau me sina. Ma o tepa i mātango fie. Pei o upu i le fale vai maunga. I le alofa ma le anga le lei o le atua. Awa o lele ua whaatau wata le la ma le masina. Ua tau whai po ea foi le matila ma le ofeloa. I le soifua manuia o lana fionga i le ake pikopo. Mo sese vito li o tui. Ai tainane le langi e matafi o le ainga sa le vi. Whapea foi le mamalu malpaia la silasi. O tātou whatasi ai le nei tai au. O lea o tātou wheloa i si utila maulula. Ai ua le o le tai toe aso naina mo. Wa tātou wheloa i fo i vai lupe maua, ai le o lupe sa a. O lea fo i wato i vao mala fou. A ua ala tonu matangi le lei, ina ua tala leo malie le suafa o le tamaitai, na i le fono pa ia i atua. Tali tonu le manatu, o ose lau mea lava i toli le savili lo o tau soifua, ma so mātou wola. Pe ana le se noa, le alofa ma le anga le lei o lo tātou wali. O se foe e whae e i le tau. Se finangalo a fionga i tamaitai sa. Ai maise o ni fuafuanga wha moenga. Sa whauau, whaupo e le sunga le tamaitai pule a onga. Ma le lau mua. Pe ana le olo pito waa so tātou vai. Ma le anganga o le atua. Ai o outula i atu, ma le awa, ma le minga o tele, e avea ai so u whaatau waa, e whai ma fofonga moli o a fionga i tamaitai sa, ai maise le sunga i tamaitai pule a onga, sunga i whai a onga, ai tainane lau mua o sangata Maria i Savalalu, e wha wheilo ai, ma tuu atu o mātou 5 whaatalofa, i lau a fionga le ake pikopo, mo sese vito li o tui, Whaatalofa ma ofalofa atu foi i le awos taulanga ti a kono ma whaletua. Ai tainane le paia ma le mamalu o mātua ma ainga.
wo mapaanga le laumua o Sangata Maria i Savalalu. Ai tainane le paia malmamalu o Samoa ua poto i le nei taiao. Talofa lava. A fifio maia, susu maia, maliu maia, matala mai a au. Se i o tātou patia le nei taulanga paia o le loto whawhetai. Awa o lea, ua ifo le taulau mea o onga o le nei tausanga, ma le manuia. Ua ifo ngā usu whaiva o manaia. Ua mapu i tua sivi whaiva o manusina. Ua siri ofea le tautai o ngā taifali, ma ua whaailo foi o le whaatautainga. Ina ua sao mai atuava ma atuvasa, ma ua tuta ai nuu manaia, lana whaatama soali inga. O tātou pā ia fo i le pā i fualanga, i manu na whaifo mai langi. Ma ua alanga tatau ai, o na sua le tuli a wale ali o ainga. E ala i le nei taulanga pa ia o le misasa. Whaafo i ai le vi inga, ma le anganga whaaftai le atua. O na o lana puipuinga, ma o na aola veai. Ua mafu ai o na whao le va au mala. Ai langa le va au manu. I le savalinga a le laumua o Sangata Maria i Savalalu. I le nei tausanga lua afe lua sful malfa. O la mātou tatalo, ia tauia ia se ele malu o peau malfisanga o savili. Lau whaafonga i lana upu fola. Ma ia malie lo ngā lala. I tu whaanga whaalelangi. O le alufi lufiina mo i tātou. E ala i le talisuanga i le tino ma le toto pa ia o Yesu Keriso i le nei tai au. Ia manuia fo i le aluato o laua fionga i le ostaulanga fitfilia. Laua fionga le ake pikopo. Whaapea lua fionga pātele. Whaapea fo i lua fionga i ti a kono. Io o tau whaiva manaia. Ina ia avea i le nei taulanga pa ia o le loto whaaftai. O se whatu lao. E tufi tau whao ai manuia whaalelangi. A o se tino usi foi, o le vau maoa. E o atu lona manongi sasala, i le nofo a lii o le atua. Soifua ma ia manuia. You raise me up.
le suafo al tama, le alo, ma le anganga pa ia. Ia whātasi le lima o tau. Au whanga poto le aingo sangata malia I Savalalo. Le nei tae au fau, tātou te mua ia moolo, tātou matai le langi, e avele tātou vi inga, momoli la tātou whawhitai, ilo tātou tapa au, I mele lei, o I e whai e loto I whale, le tātou lau mua, sangata malia I Savalalo. A fio mai maliu mai su mai tala mai a ao. Fio mai lawa fionga le tamapule, o le matanga luenga I a pia nei. Fio mai lawa fionga patele Iose, bae malima, ile nei matanga luenga. A fio mai le lua vase lua, iti a kono. Awa le la me pasulu le santuario, Iana tapua inga, mana sauninga. A fio maila wa fionga le tamai taipule, le vasenga o whaia onga. Nau tau sua le lapa uta ma le lapa tai, awa alo ma whanau o Samoa, e o mai le laumua. A fio mai au ngā whāpae le langi. I tamai taisa, o le itua inga Malia. Malia tālai, e ona le nei laumua, wa sapi ai le tātou puleanga, wha ake pekopo Samoa pia. A fio mai le vasenga whāuu, le whai uaso, le tau sangavalu. Malo le tau, malo le whinau, malo foi le vai Savalalo. Le loa loa ma lasi o matua, mai maunga tele se Io, I se tase pito I titi o matua, le tau pito la au, e mafu ai o na mafuli le tala le lei Savalalo. Tupu mai e tamali ma whailaunga, whale tua matausi. Le lolo pa anga o sangata malia, maliu mai, a fio mai, susu mai. O le nei taulanga pa ia, e le tau whailo le tātou taulanga whawhitai. Thank you, O Heavenly Father, for what you have done for St. Mary's 2024. Thank you for looking after our teachers. Thank you for looking after our parents. Thank you for our benefactors who kept on supporting us. Io aunga io nei asu. A mata le tātou taulanga. Tātou a mata mea le whai atu e le tua, le telo taimi, na lape e le tātou wholaunga. A whape le uma le pili o lautama, whai le tua, wha mangalo oe e wha uma le i o le Christmas. A whape kia ia onga oe le kingkiki, musu musu I le tua, forgive me, mo lo mai pepelo I kele o aso ke le fialo e le aonga. A whape o e makua e komungu I whai aonga, whai aku I le kua e fufulu e se lau komungu. O le aso le ngei, o le aso le whawhekai, thank you God for all you've done. Ia, ka ko usu lol tātou pese mānei e whako ese, whai atu le tua e whamangalo tātou.
alofa mai a te tātou le atua e ona le mana uma. Pamangalo tātou mai a tātou angasala. Matai tai tātou i le ola e whāvavau. O le vinga i le atua i mea au pito alu ngā. Ia tātou tatalo. Le atua le tamao au whamanianga uma mo le mātou lau mua o sangata mali e savalalo. Mātou te whaftai atu i ate oe o le punaanga o melele uma, punaanga o whamanianga uma. Ia ea o ina I mātou ia mātou I loa pese mavivi le nganganga o le whaftai I mea le lei wa e whafsoa mo I mātou pesosoan mai na ia mātou I loa alo whatu ina ia mātou I loa whaftai o mātou mātua ma whai a onga Ia tu mau le pese o le whaftai o mātou lau ngutu. O la mātou tatalo lea, o no keli solo mātou ali.
fola folanga mai le tusi o Isaia. Matua, e whaapoto ina e le alii o no uma i le manuia o lona malo e whaavavau. O le mea lea na vaaya i Isaia le atalii o Abota, ia Yuta ma Yerusalema. O aso ngata ai, eo ina whaatuma wina ai le maunga o le alii, i le whale o le alii, i tumutumu atu maunga. E whaamaorunga ina fo'i e sili i maunga, o nanga solo ane ai lea o nu uma i ai. E o mai lava nuu e tele, ma lato whaapea ane. O mai ia, tato woa e ia i le maunga o le alii, o le whale o le atua Iakopo. E a o mai ai fo'i atie ia ia te i tato Ionala, o na tato savavali ai lea Ionala. A wai alu atu le tula fono a Isiona, o le awhionga fo'i o le alii a Yerusalema. E whaamasino fo'i o ia inu ese, ma o ai atu inu e tele. O na lātou tui ai lea ia lātou pelu e whai maua mea o suoto sina. O lātou tau fo'i e whai mapolo e te wai vini. E le si atu le pelu e le tasi nuu i le tasi nuu. Lātou te le toe awa o fo'i i ta ua. Le ai ngai o Iakopo, o mai ia i nā tātou savavali i le malama lama o le alii. O le upu a le alii. Bye.
tua mai lo nganga e whapa ia whale ata e wholwhola lau tala lei ka maa ma le alo ma le nganga pa ia. Ia vatasi le li mautou. O le wholwholanga o le evangelia pa ia mātaio. E toa tele o mai sasae ma sisifo i le malo o le langa. Wo atu Yesu i Kapernaumi ona saua i lea ia te ia o le taitai o le toa se lau. Ua ai o i mai ia te ia, ua whapea mai. Lea li e, ua ta oto la ua auna i le fale e mai i le supa. Ua matuati ngā lava. Ona whetalai atu lea o Yesu ia te ia, o lea ua alu atu e wha malo lo ia te ia. Ua tali mai le taitai o le toa se lau. Lea li e lea o ngā au ona e urufale atu i lo ufale. Tau lava ina o mai sau whetalainga e malo lo ai lau au auna. Awa o au fo i o le tangata ua pule i ai le tas. Ua au pule fo i lau au tau. O au fo i au fai atu i nā alu ia, o nā alu ai lea. Ma le tasi i nā sau ia, o nā sau ai lea. Ma lau au auna i nā whaia le nei mea, o nā whaia ai lea. Ua whaafafonga i ai Yesu, o nā ofo ai lea, ua whaapea atu fo i e ua muli mai. E moni, o te whai atu i a te outou, o te lei loa i a Israelu lava, se whātua tua e whape nā o na tele. O te whai atu fo i a te outou, e toa tele o mai sasae ma sisifo, e tā oto e ai whātasi ma Aperamo, ma Isaako ma Iakopo, i le mā lo le langi. O le tala le lei a le li. Whaftai, o le asonge o whaftai, le komite o sauninga lotu. O le maangai ai o whaikaunga leanga mai le po kalame. A ku whakasi se lainga e kasi. Whaitaunga mua le perfecta. E ai le aso e o mai ai sasae ma sifo e o mai whakasi e ai le whangaunga i Salaelu. E o mai whatasi e nonofo whatasi e pese whatasi e tatalo whatasi sasae ma sifo e ilo ai o le whanaunga i Salaelu. Wa mai le evangelia le so ina ua maofa Yesu i le whātuatua le taitai o le tō se lau whai mai a wola, a woisa. Oka le māngai o le whātuatua e ilo ai e ma whai lava. Sa sae ma sisifo e o mai e ai whātasi ma le atali ma le whānaua Apalaamo, Isaako ma Iakopo. A ka whai lava o whangaunga i Salaelu. Ai maanga ia fo ia o kou pese le nga whai o le waka kaukangi e le o le makapalapala e po le maanga ia le pese. Pai merka ko mele po whaongo mai ki kulau maa kua
nunua to whaatino tau sala tau no whanga o le aso nge o whangau. A maiki pa le tapo e whaakolu. O ngai sala lau e kolu. E tapo ai whai whaakolu. I e. O ke le so e ka maiki taun posko a pake ngā kasi le whai ngore mea. E whai whaakolu ai tapo. Tolu lua tasi. Ia. E alu lima kamakaulunga kamai sila. Sek. Ha. Ho. Hi. Sek. Lunga o ngā kongu whakawhaka. Le lehi o le sole. I love you guys. Tole. Koe anu o le a e kolu. Ha. Ho. Seki le lehi o le piko lea. Ia o whakasi i e. O le asili piko lea. Pāpawa mai le piko lea o le maoko whaiwhi au. Pāpawa mai le o te au le piko lale. E anu. Kolu, lua, kasi. O kalemanga, I love St. Mary's Savalalo. Ya la suil kala. A alu loi lunga sui ele koengia ha o menga fa Vietnam. Alu loi lunga, Father, Son, Holy Spirit. Yep. Jesus, Mary, and Joseph. St. Mary's Savalalo. Sek, e la au maladi mai lua. Chaungi, o le Father, Son, Holy Spirit, Jesus, Mary, Joseph, le o ngā kongu, e saulo i St. Mary's Savalalo. 1, 2, 3. Wala. Ia lela maka kulehat. Iep. Makua mai sapati mol fanau. Ngale pauanga ka kolau ngai asu. O le angava, o le purpose, o le meaning, o le aso ngei is to say thank you. E kolu foi la ka ko fafkai. Kasi limo pepe o mau au le o mau lima ilunga. Thank you, O Heavenly Father. Thank you, principal and staff. Thank you, my parents and my family. Yo malima lua. Fafkai mo ele kua, fafkai le pule a onga, mafai a onga, fafkai ma kua ma ainga. Waila, e wale lei ale piko lea. Ia o umari mai lua. Thank you, O Heavenly Father. Thank you, Principal and Chief. Thank you, parents and o kalemangai.
e mo I lola I o whai kaunga e kei le akua wai le leinga o le evangelia wa kei Yesu le sau o le kala lea le kaikai o ko se lau Yesu au e kau sau le I lo fale tau lava o lau a fionga e malo lo aila au ngala e mai o nga whamai lola I o Yesu a woia kai nice le whakua o le fika kai o fika ke loa my dear students of St. Mary's, my dear sisters pa ofo le akua o le kaua work le la umalonge wa le la kua le au o le kaua work le ko ke o e fai e lua la le kolu pol meang fai be happy and be joyful sau fakasi I ep o sau o le kaua work nga ke lo e ke inge Yesu e sau le pepe o Christmas fa mai wala kai manga ia ka mai ki o St. Mary Savalalo ese le ola fia o le afo le fasa mo joyful pese mai ma oli wo fia be joyful and be happy and joyful o sau le amakanga ha ia vai e fai waso alenga se uma le lenga lea ko e cancel graduation ala vaenga lea ko kolu lenga kuai mai ngi ka kolok o ngofo le mfai ka kuai mala ia le la saulo uma lo fai kai ma ku le se la uma e fai ka ko me vale ai I ep sau pa ke kon ele mau wa ka ko me ia kon fa e sangia o ngai le kon fa ia le la ko fa kai le la maka farasan o le arka ko homework lava le homework nga ia saulo ka ko fafakai e kolu I ep kolu a fafakai o le asolingei thank you O Heavenly Father. Thank you to the principal and teachers. Thank you to my lavanga o mai lo fai kakal sanga laukele. Tama malealo maleanga paia. Ia tātou talo wha le ka le siela langi atua, Pope Francisi mono uso aki e pikopo, tai le ka le sia I Samoa nei, a fionga mo se vito lio, ma le au fai tofi mo le e ka le sia, o la tātou o lenga lea I lea li. Lea li e whafo mai. Ia tātou tau sia le file mula langi atua, ia maua le loto fe mangaloa I loto o e o lo fia maua le file mu, tau sia foi le file mu I te tono a inga, nu e ka le sia, ai mai si le file mu mo atu nu o lo o vevesi le nei vai tau, o la tātou o lenga lea I lea li. Lea li e whafo mai. Ia tātou ta se la tau molo maftie Martino, ai mai se whana wa ongo wale mawhaiona wai mai le name is Safaftai. Ia pa ia tulawanga ngai whamalolo, whamani ia te la tau, o la tātou o lenga lea I lea li.
Ie whai whangamai. Tātou te talo mo le fola na launga ina ila na au na ile nei tai au. Upu o le ola, upu mamala mamana, ia whai masuli o tātou vai, manimala malama i o tātou wala. O la tātou te talo lea I lea li. Ngāri ie whai whangamai. Ta talo mo le nei vai tau ua tātou savalia, le atuai, au ina mailo saunga le mu, e la vea I mapui se o mātou atunuu, mai wha alawe wha le nātura. O la tātou o lenga lea I lea li. Ngāri ie whai whangamai. Tātou whaftai le atua, ai mai se lo tātou tai ala o Maria le tina pa ia. Lea ua whai ule nei tau sanga whalea wa onga. Ia iailo anga pa ia I lunga ia te I mātou. A wale whea ngai I mamalo longa matuanga, lea matalia. O la mātou o lenga lea I lea li. Ngāri ie whai whangamai. Tau whai o tātou prayers of the faithful. Together we say, Hail Mary, full of grace, Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. We make all our prayers through Christ our Lord.
St. Mary's, o tau talo ne ia tali leia la tātou taulanga, e le atua le tamai o na le mana uma. Le alie, mātou te moli ato ele nei taulanga o le whawhitai, ma mea uma we whaina mai lo mātou lau mua, o mātou o ta mai taisa o whai a onga. Whesoso an mai nei a mātou whaanga ina o mea lofa, e tele lava, e a watu ele nei vi inga i lau suafa pa ia. O le mātou o le ngalea o no keliso, lo mātou wali i. Amene. Ia fatasi le ali i moto. Ina sia i to loto. Tato whaftai, le alilo tato watua. Le tamau le atua soifua whawau e o le malo si malava, e mimita I mato e whaftai a te oe ono keliso. I o ele whengai mo e la mātou viinga. Pei tai o la mātou mana o ngai fia whaftai a oe o lau mea lofa lava lea. O la mātou talo le whaftai e le whao popoina I se mea lau silisili ese. Ai maua e mātou lau lofa tūnoa ma lau kalasia ma lau whamanianga. Mafuanga ia mātou whatasi mangelo malkangelo, au paia uma ele langi, au latou suina la latou pese fai tu mau, o lovi inga. Le alieo e lavo le punanga o le atoanga o paia, au ina mai lo wanganga e whapaia nei mea lofa, a vele atou moi mātou, o le tino ma le toto, o lo mātou wali o Yesu Kelis. Au le tuina ato i le o tine i e tali e lo na lava mali e, tango i le areto ma vatu i ato e le whaftai, Tofi tofi e le areto ma vatu lo na so o ma le whape atu. I nā whatango fia iai o tau malava ma ai o lo tino le nei e foi natu mo o tau. Ma e le tau maftanga tango i le iputo e vatu i ato e le whaftai ma le vinga. Tu watu le ipulo na so o ma le whape atu. I nā whatango fia iai o tau malava ma whainu iai.
O le ipu le nei o lo toto. Toto le whaingenga fōu ma le whāwawau. O le a whāmalingina mo tau ma tangata uma. Mo le whāmangalo ina o ansala. I o tau whaia le nei sauninga ma whāmanatu i a te au. O le misteri o le whātua tua. Tungalon maliu malon tu mato te moli ato el tamae le nei are toleola ma le nei po le fartanga mato te fafta iato e walo ie mato e tutu yo luma mau au na iato e fe so an mai mato uma o e wa mau tu fanga le tino ma le toto keliso ina ia fata stasia i matou i le maftanga e tasi a le anganga pa ia. Le lie i manatua la we kalesia i le lalolangi atoa i matou ola i le lofa fatasi ma Fransisi lo matou tama pa ia mo sese vito li tui lo matou aki e pikopo o le tuai nga sauma o le au nofo voto au faitofi uma o lau e kalesia ai mai se i mātou o lau nuu o lau aonga se Mary Savalalo ai mātou uma o poto mwhātasia i le nei tai au. E manatua lau e kalesia e manatua mātou sa matua whawhine fo i atu la lātou malolonga man whamoe mwere tuae e talia i lātou whātas ma tangata mali o man malamala lau fio e alo fa mai ate matou ngava ni matou ngā matou te awai whātas leo lai whāwau ma Maria le tina tau pū o le atua le au apostolo ma le au pa iau ma o en whātino ina lo pina ngalo i tupulanga uma matou te pia vi impani le whātas mai lato lau whia latu lo walo o Yesu Kiriso. Le tamama mana e ono ia whātas mai ana ia te ia i le maftanga ma le anganga pa ia o le vinga ma le malu ato waila wafio i le whāvavau lava. Tātou talo male whālangolango le tama i upu una wā o whaola mo i tātou.
ve ai mātou le alia mai le anga uma. Ma mai a mātou le file mui o mātou aso. I lo alofa muti muti vale. Pasa mātou mai le anga sala. Pui pui a mātou mai atu ngaluma uma. A mātou whātali tali atu ma le whā moe moe fia fia. Mo le fia mai o le mātou whaola. O Yesu ke liso. Le lia Yesu ke liso ne fai atu lau apostolo, o tu atu ia te o tau lo filemu, o lo filemu o te foa ia te o tau, awane e sila sila ia mātou ang sala, a le fatu tua lau e kalesia, au mai a mātou le filemu, le tase o lo malo, le ue soifua i le whaavavau lava. Ia ia te o tautu maule alofa o ke liso. Tātou whawhelai nei whai longa le filemu. Thank you, Deacon. Thank you. Thank you. Marola o sai pakele. Yesu ke liso. Pauta ilena te veseang sala le lalolangi. Amui e tātou walau ni el talisuanga ale tamai mamoe. Pelti no mal toto ke liso e maua umai tātou le ola e whāwawau.
whakakai pōne. Ano kasi ang mabubuan ko, pagkay kamay kay Shai. Thank you, SMS and people for beautiful Egypt. Thank you, SMS and sisters for the beautiful school. Pangarap ka po, kamay ka po saan. Tingnan mo rin yung kakalilaan ka po. Lalu kita po po. Lalu po po may po. Ito ay po may po ay Matua, Leaba Manfaavalo, Malawat pa yung Matua, mama le ang Matua, not students, teachers, parents, benefactors. Amay po ang kamakaw pa muli sa ipapayalong pangan. Dan tua pemangku sisi utama pemangku sabina sirui mangku pemangku sia lokai lo mangku farilani afio maida nama pai pamanuia de pai paso sangat magia sabra ia lame persurde lo mana jolato wo Bless them abundantly and look after them in your compassionate care and love, today, tomorrow, and always. Lord, our Papa, the command, the apple, the anapaya. Ia ele koe whaakelea la skala ngal pon mea. Makua kakalo mo kengeki ia. Ia lela kou wheikai ngai lau kala lela whaiaku ai kauang whaiaku. O lau angava le kau mawhai. E ungai ka mai kakoriko e o ia o ngā kakoriko. Ai se a o ngole ka pike.
E iso ka koupe aka o ka pike mai os mo expire nga me. O le poko masangi la soifua le kua e paua e whainga whamangianga le kua. O ke sau le se aso mai Australia manolo mai. Wo mo le mako whanga wa le sau ku whawhinge Robert Louis. Au kango vili lo ki ngā ola, o i paka e lo ki ngā koe o mai umai kako a onga. E laka mai ngeia lo ke sau ka whao, wa ongar ka mavi se ka kolis. Pak sole, mai iau kuai le la wa afa, le la fai suenga. Ma kua, e le lei uma onga, e alanga e se kako a onga, e fai ka pike. O le kau pou le nga sivangi, o le kinkiki o le mako ainga mai sakau, o long kamale nga ai uli o le vauliko, mai le la alu kolis whaksele, ave ngau kai vai moso, mai vai moso. Ma kua, kusape kou ke whaikai, e ka ua le ka pike, a o mua le a kua, o isi uma mau mea, e saua o le mela wa ia ka ko wor fatotua ko rapelus ka ko kolise e pase ka ko sa la si ma pisi par ka un le sime pisa sa la si e pasia po fele a onga e pasia ai su e mua le ka pike o le ar ka pike pe a fata moa o onga i le kua. E ala ngau whai ako, sangako Maria, ia onga uma kakoliko. Nampa wan le ka pike. Nampa wan, i savalalo ma vai moso. Ia whai kaila ia o ke le pala aia o kou wa o iso o kou la wa ave ka mai ki uka. O le whai ngō fie i o suenga ngai vai kaimi. O aso lasa whainka e sau ale pepo le ui ko a kakala i kongo le poko. O aso ngei a whai ame i o ai e po ai e pasi ai le whai al suenga. O ia unga kakoniko la koe whakula ukala lea walu e loa. E o mai le kakoniko le kasi walu whalima. Nampa wan le whakasa ma le mekisi. Ka koula lo i ngalunga catch up le kakoliko o a onga kaposa ma felela o a onga a kelol kaimingei pe ufale ango kako ia onga kakoliko matuai ale a esa o onga le nei yaso mo kako a onga kengi o le fai waso o le kou o mwek, le morila, le o le kento, le ateveto e kasi, kenge le fai waso, sila e for le morila, le emo. O le candle of hope, so le mele le anga, ko kelo le au kakoliko ri kako. Wai le au kikilo lunga o i. O le candle of hope. Le la kua o kou le se me saulalo. Go with hope. Go with hope. I'll go homework. Be joyful and be happy. Ko ke hope wa le yen ki ngā pa ai ulia o kou. Ia tātou tatalo. Le atua le ua tau nui si ui la mātou taulanga le nei aso. Whaftai me le leiwa e whaia moi mātou. Whamanuia i o mātou mātua tamaitai sā ma whaia onga. Ai mei se le whai waso wa tua i mātou. Ia tū mau pea lātou i lau alofa. La mātou tatalo lea. Ono ke li solo mātou ali. Ia whātasi le li mautou.
ia whamanuia mai le tua e ona le mana uma, le tama, le alo, ma le anganga pa ia.